Силер ана бо тыва эрлер база ынчан тывынчып келген аайы-биле, боттары аайы-биле хөгережип чоруп турар. Тываның улуг эрлери-дир силер, ам аңчы кижилерге шак ана бо тайгаже үнген соонда ол кижиң баргаштың, тайга одун салгаштың, яалы чеминиң бажын өргээштиң, тайгадан диленгеш аңнаар боор. Анаа-ла ужурткажап баргаш-ла, аң боолап каайн деп улустарың ынчап ховар боор сен. Ам ынчап кээрге ол адыгжы бөлүмнерлерин чыдап дижин. Силер бир чепсегленип, ону аңнап чоруур эрлер болза, силер аңнап чоруур болза, чоннуң чаңчылдарын сактып чоруур силер. Силер канчаар-даа буддист болуп шыдавас силер. Силер аңны боолап турар кижилерге кажан-даа буддист болбас. Хойну өзеп турар кижилерге кажан-даа буддист болбас. Чүге дээрге буддизмде болза дириг амытан өзүп болбас деп чүве. Кадай база албас деп. Кадай албас деп чүве аттың. Ол кадай алып, үр турганда кадай албайн чурттап чораан кижиң Дээли кырый бээр. Кадайлыг ажы-төлдүг кижини чүнүге өөредир сен ол сен? Чүге дээрге ол сен кадай ап чораан эвес.